Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung keha chini Tripura ni khupor no tui se sa ye khnalai na. Taoh wo nrao bangma social media khe internet rao wo viral ong ye tongmo video clip keha nai ye nuhmai khna. Hing khe abo khe buktuima hing khe chini Tripura ni MLA se, tre being pho ong ya, tre mungha pho ong ya. Chini Tripura ni MLA ni bsing yo je BJP party ni MLA khe ong ye tongnai, 55 Bagbasa Assembly Constituency ni aboro ni keha MLA, bini mmung khe ong ha Jadab Lal Debnath hing yagnaiha. Hing khe bo Jadab Lal Debnath hing yagnaiha bung khe 55 Bagbasa ni aboro ni MLA se. Hing khe bung khe tma khe phi mya lai thanngnai 30 March 2023 yo mya ni sal wo bung keha assembly hall wo, aro assembly hall wo brao aro wo kma kma jama no tui ye salai ye tong ha khe, abo dei khe kthumlai ye salai ye tongmo ni bsero bung khe tma khe phi, aro assembly hall wo bung khe changma khe achouh ye se porn video nai ye tong ou, ba video chayama nai ye tong ou. Hing khe video chayama ha sing khe nrao bchi ye lamai nai hing ye ang asa khe ou. Abo je blue film nai ye tong ou, video naithao ya mchang ya khe naima video rao no nai ye tong ou. Khe abo dei khe bung video naimo no mai yag ye assembly hall bsing yo video naimo no mai yag ye, te khe ye mkla wo tong ye spo ba ong ha, abo bung no je bung video nai ye tongmo, abo no being video record khe laruh ye taoh wo betha khe ye abo ma bini video clip no viral khe ye toing yag ou. Khe boro wo chung choungthai klái ou, MLA rao se bodeima tong phnuh ye tong ha sing khe, specially chini Mister Jadab Lal Debnath hing yagnaiha, bo bung bini abo je tongmung gothei yama rao bung sasaoh wo sisa sraha ni bsing yo pho bung control khe mai yamo ni baoh panda wo se bodei khe ong khna ye ma choung ou. Tma hing khe bung no je abo bung blue film naimo ni baoh panda wo bung no brouh chaya hingmo ni kau le ong ya, himba arpho buktima zaga wo blue film nainai, buktima zaga wo porn video nainai, abo zaga rao no bung sisa sini nang ou, abo ni jora rao no bung sisa sini nang ou. Khe boro wo bung khe keha assembly hall no pho disrespect khemo dei khe ye klái ye thanng ha, assembly hall no pho bung brom toi ni choung ya khe ongmo dei khe klái ye thanng ha, je bini mchumo dei khe bung tongchá ye tongmo dei khe klái ye thanng ha. Khe bung keha MLA ongnai se bodei khe ong ye tong ha sing khe, tre bini followers rao je bung no khasouh ye tongnai ba je bung no khasouh ye songsa ye hoihnai rao le, tre bini thing yo tma jama no snung ye mai nai, tma jama no snung ye la naima tongnai, abo chung choung ye nai ha sing khe bari khe ye uanama asuh khe ma tongphi ou. Hing khe bodei khe se BJP party ni MLA khe ong ye tongnai rao ni tongmung khe akol khe bodei khe se ongpai ye tong ou. Assembly hall wo pho phruh khe ye tongmai ya, tre samung kroi ni sraha chouh jora mai pho porn video nai ya khe ba blue film nai ya khe tongmai ya khe ong ye tongnai MLA rao pho tongphi ou chini Tripura ni bsing yo. Khe abo ni baoh panda wo bung no chung joto salute khe ni nang ou, tma hing khe chini Tripura ni bsing yo poila first record khe mai naiha le bo Jadab Lal Debnath hing yagnaiha se ong ye tongmo ni baoh panda wo. Chini Tripura ni bsing yo MLA rao ni bsing yo poila assembly hall wo hah ye porn video naimai naiha ba blue film naimai naiha, srai kau sa tha sing khe, chini kau bai sa tha sing khe, jepho pal thulaimo video nainaiha se ong ha. Pal thulaimo video naimai naiha poila wo chini Tripura ni ong ha Mister Jadab Lal Debnath, bo bung se blue film assembly hall wo hah ye nainaiha. Khe abo ni baoh panda wo boro chung joto bung no kaham khe sni ye tonglai na, khnang phuh pho nrao buskang rao pho malai khe, mkla rao pho malai khe, abuiso rao pho malai khe, nrao bung no kauthai sung naimai nai, ma jama no choung ye, sir nungba abo jama rao ba naiphi nang mi assembly hall rao ba. Asuh ni tre jora pho no gbangma tong ou, nouh wo thanng pho no naimai yo, khe tre nung free time mai phuh pho no naimai yo, himba arpho nungba brekhe sa, asuh control khe mai ya khe ye assembly hall sra chouh ni bsing yo pho naiphi nang mi hing ye, nrao joto pho sung nai mai nai. Khe abo ni baoh panda wo ang boro sisa chini Mister Jadab Lal Debnath chini 55 Bagbasa ni BJP ni MLA no ang keha kau kchaih ni mchuphi ou. Khe taoh ang sisa Hindi bai khe ye sa ye ri nai bini baoh panda wo. So guys, मैं अभी एक मैसेज देना चाहूंगा कि हमारा त्रिपुरा का BJP MLA mister Jadav लाल देबनाथ जी को, तो इसीलिए आप लोग थोड़ा ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, क्योंकि मेरा हिंदी इतना अच्छा नहीं है, फिर भी मैं कोशिश करूंगा मेरे से जितना हो सके आप लोग को समझा सके। तो इसलिए आप लोग वीडियो को एंड तक देखना। और हाँ, अगर मेरा जो हिंदी बोलने का तरीका सही नहीं है और मैंने कुछ हिंदी टोटा मोटा हिंदी बोल दिया, तो उसके लिए भी थोड़ा माफ कर देना। तो मिस्टर जादव लाल देबनाथ जी, मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आप एक एमएलए होने के बावजूद भी आपने ऐसा लोकेशन चूज किया है, ऐसा जगह चूज किया है कि आपका ब्लू फिल्म देखने के लिए या गंदा पिक्चर देखने के लिए आपने सिर्फ असेंबली हॉल ही मिला। तो इसलिए हम सब यानी त्रिपुरा वासियों सब लोग हैरान हो चुका है आपको देख के, क्योंकि आपने पहली बार, सबसे पहले त्रिपुरा में रिकॉर्ड किया है कि असेंबली में घुस के एक गंदा पिक्चर देखने वाला एमएलए हमने आज पहली बार देखा है, यानी इस बार हमने पहली बार देखा है, और वो सिर्फ आप हो, और इनका नाम है मिस्टर जादवलाल देवनाथ, यानी बीजेपी का एमएलए। तो इसलिए मैं आपको ये कहना चाहूँगा, प्लीज सर, आप इन फ्यूचर में, यानी भविष्य में आप ऐसा हरकत ना करें, क्योंकि आप एक एमएलए होने के नाते ऐसा काम करना हमको पसंद नहीं है, हमको अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए मैं आपको ये कहना चाहूँगा, अगर आपको ऐसा वीडियो देखना है तो, अगर ऐसा ब्लू फिल्म देखना है, एंजॉय करना है, आप खुद को मजा करना है तो आपको प्राइवेट प्लेस में देखिएगा, आपका जो फ्री टाइम में देखिएगा, ऐसा असेंबली हॉल में नहीं देखने से आपका अच्छा रहेगा और आपके लिए भी सही रहेगा। तो भाई लोग, आप लोग देख लिया होगा और सुन लिया होगा मैं इस वीडियो में क्या कहना चाह रहा हूँ। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हमारा त्रिपुरा का एमएलए, यानी बीजेपी का MLA, 55 constituency assembly Bangbasa का एमएलए है मिस्टर जादवलाल देवनाथ जी। उसने लास्ट 30 मार्च 2023 को असेंबली हॉल में घुस के, असेंबली हॉल में बैठ के उसने गंदा वीडियो देखा है और ब्लू फिल्म देखा है। इसलिए मैं आप सबको ये खबर पहुंचाना चाहता हूं। और ये इसलिए मैं बता रहा हूं कि इन फ्यूचर में कोई भी एमएलए ऐसा हरकत ना कर सके और ऐसा हरकत ना करिए। तो इसलिए मैं ये मैसेज देना चाहूँगा स्पेशली मिस्टर जादवलाल देवनाथ जी को, क्योंकि हम सब आपको देख के सब हैरान हो चुका है। इसलिए प्लीज सर, आप इन फ्यूचर में ऐसा हरकत ना करें। सिर्फ ये आपके लिए बेइज्जती नहीं है, ये सबके लिए बेइज्जती है। सिर्फ मिस्टर जादवलाल देवनाथ जी के लिए नहीं है, ये त्रिपुरा वासियों के लिए भी बेइज्जती है और असेंबली हॉल के लिए भी बेइज्जती है और हमारा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के लिए भी बेइज्जती है। तो इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि मिस्टर जादवलाल देवनाथ जी को, सर प्लीज आप ऐसा हरकत ना करें। अगर आपका परिवार में से कोई भी एक ये वीडियो को देखा होता तो उन लोग के लिए कितना बेइज्जती होगा, ये हम खुद भी सोच नहीं पाता है। तो इसलिए सर, मैं आपको रिक्वेस्ट है और सभी त्रिपुरा का एमएलए को मैं ये मैसेज देना चाहूँगा कि सर, आप लोग प्लीज ऐसा हरकत ना करिए, जैसे हमारा जो मिस्टर जादवलाल देवनाथ जी ने ऑलरेडी कर चुका है, ऐसा हरकत दोबारा आप लोग ना करिए। तो आज के लिए इतना है। अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए।